Balada tatlı nemeri, mağan ağı tölemi, gül siyahtı alaqanda ayalap, gül siyahtı kötüremin tömeme de tömesine kötüreb, ademi ayımday arıqızımızda ortak alıp çıxdı. Al endi Kazak'tan salt dastırmen ademine salımızdı kesin. Buna Kazak halkı özü keskin sayın toyca sayıdıkken. Buna karat tursanızlar, bala dünyaya keret, kegendenge nesin kesedi? Dünyaya kürüz aytas, kendin kesedi, kanday toyca sayımız? Yok, bir toy жасаймыз. Одан кейін арада 40 күн өтеді. Ал шықты несін кесеміз? 40 күн өткеннен кейін шашын кесесіз, тырнағын кесесіз. Тағы да қандай той жасаймыз? Тағы да мәшһүрде қана той жасаймыз. Одан кейін бір жасқа келеді. Несін кесеміз? Сауын кесеміз. Бір тағы сауын кесер той жасаймыз. Ол болса 5 жылдан кейін несін кесеміз? Несін кесеміз? Несін кесеміз дейді. А? Ha, doğru söylüyorsun. Açıyorum geçeriz. Bana sünnet toy. Sonra değil, arada sabah kabarak ne tağ toyca sayımız, kanday toy? Klaşar toy, tağ toyca sayımız. Odan değil, oku bitirip, üyünü tıkan nesin kesiyemiz? Ne kesin diyemiz, kanday toy bulan? Üyünü toy bulan. Erdem kesip üyünü bakan kazak, arda bir ay kesetini ne tappağındayın, alın zaptatı kesip seyredin. Қандай құдай сақтасын, мен енді үлкен бір мекеменің аша, бір кітап жазады, соның лентасын кесетін бірі, сөйтіп кесіп үйренген қазақ әрқашанда шаңырақтарымызда осындай кесуден той болсын деген, енді рұқсат болса, қазақтың салт дәстүрімен әдемілеп, айымдай ару қызымыздың тұсауын кесетін, осы жерде отырған құрметті Алмагүл ханымды ортаға шақырайыншы. Тұсауын кесетін Алмагүл ханым қолының бір жағына жетектейтін Гүлжан ханым жетектейді және Алмагүл ханым өзіңіз бір жағына жетектейсін дейді. Гүлжан ханым қайда келді ма ол кісі? Келіңіз. О, шіркін ай, жалтыр көйлек деген өлең сізге шыққан ғой. Аха. Ал қазақтың салт дәстүрімен міне ешкімнің ара жігін аттамасын деген ниетпен әдемілеп тұсауын кесейік, көрмеуін шешейік. Апам өзі байлап береді дейді. Апа өзіңіз байлап беріңіз. Апамның жасын берсін, жолын берсін апа осы. Қазақ арамызда халық қызығы міне. Апам 84 жаста. Вообще 84-ке ұқсамайды апам. Апам араласам 83-ке келген сияқты 4 жас болып тұр. Ал әдемілеп пышақпен Алмагүл ханым өзіңіз міне. Алмагүл сізге тапсырып жатыр. Аха, апам байлап берді. Ал Алмагүл ханым өзіңіз де біліп кесіңіз. Апам байлап берді, басын бастады. Ал бісмілі. Айым ботақанымыздың бүгінгі алғашқы қадамы құтты болсын. Міне тай-тай басып, үлкен жолға, ақ жолға аяқ басып жатыр. Енді тілеуімізді кейін айтамыз. Тек ботамызға жақсылық тілейміз. Биіктен көрініп, Қазақстанымыздың бір керемет қызы болып өссін, бақытты болсын, қадамы құтты болсын, жақсылықта жүрейік. Ау, мен айтқаныңыз келсін, ау. Ал, мына қазақтың салт дәстүрімен тұсауын кесейік. Қошеметті қойыңыздар, ал, келіңіздер, бір жағынан Гүлжан ханым, бір жағынан Алмагүл ханым өзіңіз. Ақырын, ақырын, ақырын. Çoş dolmanız da. Aha. Al dolduralar bekir. Yeler dolar bekir. Niye alır eke kuruyu git al. Dolduran alsa dinle apamızdan. Çoğun dersin sol bağlamız siyahtı. Kazan evine bükül ele bilgi. Anımal әнші күйші болсын. Ооо! Көрек не алар екен. Домбыраттан көрді ма? Ал қошеметтеп қойыңыздар. Міне, Дина ағамыз сияқты мықты күйші ақын әнші болсын, өнерлі болсын. Домбыраны таңдады. Не? Домбыраны таңдады ма сен?
Әсет пен Гүлназ барда іштеген керек емес сияқты кітап таңдады ма? О, Абай атамыз сияқты ақын болсын. Бәрекелді, қошеметтеп қойыңыздар. Ал енді рұқсат болса, осы арнайы айымның құрметіне ақ батасын беретін Майра апамыздан ақ бата алайық. Ал рұқсат болса, апау өзіңізден ақ бата. Әмин десең міне батаған, сом қыдыр ата, қыдырын қияласын, періштен ұяласын, тілеген тілегіңдеріңді берсін, бақтың базарында болыңдар, алланың назарында болыңдар, балапандар өсе берсін, өрби берсін, жеміс қан тоқтарға дайнанайын. Жеміс қаным, мен өз балама ниеттесем саған соны тілеймін, дендеріңіз сау болсын, бастарыңыз аман болсын. Алладан не тілесеңіз тілеулеріңді берсін. Шүкір Алла, шүкір Алла десек, Алланың берері көп. Дендерің сау болсын, қосақтар мен қосағарыңдар, немере шөбере көріңдер, мен 83 жасымды берсін. Мен сияқты 16 17 шөбере көріңдер, немере де бар, шөбере де бар. Оға шүкір, дендерің сау болсын. Менің батам емес, Бина Дегапырым батасы. Кішкентай балапан, Дина Дүрпесі бе сияқты, домбырашы болсын. Әумин айтқаныңыз келсін. Ал рұқсат болса, апау арнайы сізге міне шапан. Ооо, қошеметтеп қойыңыздар. Апау, мынаны алтын ордадан алған жоқпыз, апа. Мынаны қордайдан алған жоқпыз. Мынау чисто японский шапан, апа. Сыйса да ки, сыймаса да ки деген. Құтты болсын апа шапаныңыз. Ал және тұсауы кескен кісілерге өзіңіз әдемілеп атап беріп жіберсеңіз, кеңіз. Арама. Алмагүл ханым. Не бердіңіз айтпайсыз ба? Не бердіңіз айтпайсыз ба? Той біткенше уайымдайтын болдық қой енді. Не берді екен деп. Байдан байдан құтты болсын. Сіздердің жолдарыңызды білесің. Нарында тұсауын кестік, ақшалай бердік, аха, өздеріңді сатып аласыздар. Сатып алған айман айтасыз деп алдыңыздар. Ал құтты болсын, келіңіздер енді. Міне тұсауын кестік, дастарханға жайғасай. Батамен тойымызды бастайық. Келіңіздер, ақ дастарханға той төріне шақырамыз. Келіңіздер, дастарханға жайғасай. Ал қош келдіңіздер. Кімнен ағымдан бастаймыз ба? Кімнен бастаймыз? Микрофонды кімге берейін? Келісіп пішкен тон келте болмас дейді. Рұқсат болса. Келіңіз апау. Құрметті, бүгін Айымтайдың бір жасқа толған тойына жиналып отырған көпшілік, құрметті құдағы-құдағилар, Тұрсынғазы құда, Жеңісхан құдағи, өзіміздің балалар, тойларын құтты болсын айналайын. Жасына жас болсын, астарына бас болсын. Жылда осындай Алланың берген қуанышын осы жанұяларыңызбен, ағайын туыстарыңызбен бөлісіп тойлатып жүре беріңіздер. Жаңа үлкен кісілер бата беріп жатыр, атасы бата беріп, апалары бата беріп жатыр. Осы бата Алланың құлағына шалынып. Мына айым жауапкершілік қойып құтты болсын. Жасқа толып енді атасы, апасы, мамасы, папасы дәрілеріміздің осы айым, енді көз айым болып, расул хақ болып, дені сау болып, үлкен азаматша болып, өссін, оған үшін әрқашанда тойлап өстіп бас болсын. Жақсылықта өстіп, дәрілерімізге осындай той айымның әр қуанышында бас болсын жүрейік өстіп. Лектеріңіз қабыл болсын, дәрілеріңіздің. Айымға тілерім, мол бақыт, зол денсаулық, бар жақсылықты тілеймін. Денсау болсын, күн азаматшы болсын, бәрімізді жақсы қуантып жүрсін әрқашан. Сол. Ал құрметті қонақтар, Жеңісхан мен Тоқтар Қазымен таныс болып, туыстай болып кеткенімізге біраз жыл болды. Көрген жерде осындай отырыста тек жақсылық тілеуші едік. Енді Жеңісхан айналайын, бұл бір жақсылығымның, бір жақсылығым. Не, балаларың балалы болып, сендердің немерең болып, бір жасқа келген тойын қойдым.
құтты болсын. Айымызымыз сүйікті, әдемі, қымбатты, дені сау қыз болып өссін. Әке шешесі аман болсын. Сіздер де аман болыңыздар. Осы қыздың көп жыл жақсылығын көру үшін. Енді Закинь серик, значит, на память просто. Ой, пойду вас. Енді бала деген, немере деген тәтті бар құдағи. Соның қызығын көре берейік бәріміз ортақ болды. Аман есен болайық. Той тойға аласын. Сіздері айтқаннан кіші, діні бәріміз бар, діні сіңбелер ере берсін. Өз басымыз деп жақсылық, қуанышқа кездесе берейік. Ал енді, құрметті құдағи, құда, құдағи. Ем мына үлкен тұсаукесер тойы мына немерелеріңіздің құтты болсын, бір жасқа келген тойы құтты болсын, осындай басымызды қосып бәріміздің осындай дастархан жайып жатқандарыңызға рахмет. Енді айымның атынан жаңағы айтып жатыр ғой, тағы да немерелеріңіз ере берсін, денсаулықтары мықты болып әрқашан да тойда кездесе бақытты болсын. Ал құрметті құда құдағи, бүгін мен әулеттерімізде той болып жатыр. Тойларыңыз құтты болсын, тойларыңыз тойғалы болсын. Енді мына кішкентай айымыз үлкен жақсы азаматша болып өссін, биіктерден көрінсін, дені сау, әдемі қыз болып өссін. Тек қана осы қазақстанымыздың бір жақсы азаматшасы болып біздің мәртебемізді көтеріп жүрсін әрқашанда. Сіздердің ардагерлеріңіз көтеріп жүрсін. Енді айтатыным тек қана осы тойларыңыз тойғаласық. Осы кішкентай балапанымыз бақытты болсын. Артынан көп іні сіңлері ере берсін. Сіздерді әрқашанда осындай қадамын басқан қадамын қуантып, тек қана қуанышқа жақсылыққа келейік. Қуаныштарына ортақ басып, айымның кішкентай ботақандарының амал болсын, денсаулығын мықты болсын, сіздерге тока жақсылығын ғана көрсетсін, үлкен азаматша болсын. Осы күнәзбен күйеуінің екеуі бақытты болса, сіздерді бақытты боласыздар. Сол қыз атынан немере шөбелеріңіз көп болсын, қуанышыңызға келе берейік, әрдайым үлкен осындай үлкен сарайда кездесе берейік. Ал құрметті тойшыл қауым, бүгін біне кішкентай балапанымыз айымымыздың жақсылығына басымызды біріктіріп, мына дастархан басында отырмыз. Аллаға мыңға бір шүкір етеміз. Құда құдағи, осыдан балалар екеуі қосылған кезде өшірде абыр сабыр болып құдағалығымыз өтіп еді. Қандай бір керемет жақсы уақыттар өткен, астында дүниесін көрсетіп, қаншама ағайын туған, жан жақтан келген, алыстан жақыннан келген адамдар болып еді. Міне соның артынан нәтижесі міне кішкентай өмірге айындай алтын қызымыз келді. Әсет мен Гүлназыма тек жақсылық тілейміз. Міне бір үйдің баласындай болып үйіп, Құдайдың көз түзу болсын. Құда-құдағы менен бір құда емес ағайын туыс болып кетуге бекет деп жатушы еді бұрын үлкен кісілер, әке шешелеріміз. Расында да міне екі үйдің ортасында, екі отбасының ортасында көпір қаланды. Құдайға шүкір, мен жақсылықтарымыз бірігіп, қай жерде болсын, мен әр нәрсе бізді сылтау болып басымыз бірігіп жатыр. Мұнда бір шүкір етеміз. Ең бірінші енді құдағи ағамның қасында жолдасы бірнеше жыл бұрын кетіп қалды деп айтқан кезде, Гүлназымыз сізге бергенде анасындай бола біліңізші демек, міне бүгінгі нәтижесі сізге мыңға алғыс айтамыз. Рахмет, боталарымыз бақытты болсын.
Tek kuanıp jürek, amanşılıkta jürek. Ayımızdın bola toyu köp bolsun. Ak jıl tilemin, biikten görünsün. Kazakstanımızdın keremet azamatçası. Altınday kızı ölsün. Barlı jaksılıkta tilemizden özümüzge ne tesek alıqtan etkeniz. Tek jaksılıklarına kele jatman jana jılımız kutlu bol. Tek basımız amanlıkta jürek alam jazsın. Құрметті қауым, бүгінгі тойға жиналып отырған құда жекжат, көрші қолаң, осы жерде отырған жақын туыстар, біріншіден той құтты болсын, айымның аттаған қадамы оң болып, оңынан болып, Алла сол қадамын мәнді, сәнді қылып өткізіп, өмірін бақытты болсын деп тілейміз. Ең бірінші денсаулығы мықты болсын. Қызымызды бізге қыз болғанмен бізге жиен болып келеді айым. Біз нағашы жоқпыз. Нағашы ешқашан өзінің жиенін айтар болып қазақта сұрағанын берген, ешқашан жаңағы бір сондай жиенді құрметтеген аса бір жаңағы құрметпен, қошеметпен қарсы алған дейді. Сол салтты дәстүрді біз әлі де ұстанып келе жатырмыз ата-бабаларымыздың жолын. Сондықтан біздің ұрпағына өсіп өнген, көп балалы отбасынан шыққан ұямыз, жанұяның балаларымыз. Міне бүгінгі алда міне біздің тұңғыш бауырымыз Беғалым ағамыз ортамызда тұр. Сол кісінің артынан ерген нәуірімбіда жаман болған емес, біз ата-анамыздың берген тәрбиесімен өсіп өніп келе жатырмыз. Міне бүгінгі айтады ғой түнде қыз өріс дейді. Міне бүгінгі өрісіміз кеңейіп, міне айымымыз дүниеге келіп, міне бүгін тұсау кесер тойын жасап жатырсыздар. Сондықтан осы той құтты болсын, той тойға ұласа берсін. Құдағи сіздерге денсаулық тілеймін, қызықтарыңыз көп болсын, осындай тойларыңыз көп болсын деймін. Ата-анасына денсаулық тілеймін, шапқылап осы тойда той ұласа берсін. Және біздің жаңағы қазақта бөлінбеген және еншеміз бар дейді, нағашы жұрттың сый сияпаты бар. Құдағи ортаға шықсаңыз, сізге осы нағашыларының атынан біз сізге ақжаулықты ана ретінде шытымызды тағып, орамалымызды қолыңызға сақинамызды таққымыз келіп отыр. Одан кейін Гүлназ айымды ортаға келсең, айымға алтын сырға нағашыларының атынан әкеліп отырмыз. Айымның тұсаукесер тойы құтты болсын, дені сау болсын. Ұзақ, бақытты өмір сүрсін. Ал қошеметті тойымыздар, анамызға ақ жаулықты орамал, қолына алтын сақина. Және айым қызымызға алтын сырға дейді. Солай ма? Аға, құтты болсын. Әне алыс ауыл арасын, жақындылған нағашым, ақ көңілді баласын, ақындылған нағашым, нағашының жаңасын іздесем қайдан табасын деп. Мына кезінде құлагерді қолынанда сыйға бергенде осындай нардай нағашылар екен. Қажымханды қажымхан қылғанда осындай нардай нағашылар екен. Нағашылар қауымы жасай беріңіздер, жайнай беріңіздер, жиеннің тойына қош келдіңіздер. Ал айымға деп тапсырып қалыңыздар. Әркелді қалып келіңіздер нағашылар әдемі деп тұрай, бір жақсылап естелікке суретке түсі, жасай беріңіздер құрметті нағашылар қауыма, сіздердің де шаңырақтарыңызда бұндай той бір ретте емес екі реттен болсын, шілдехана бес реттен болсын. Thank you.
Kolunda tayağı var. Ayazada kısta var, cazda yok. Atası geldi neyizde, o kısa Kazak'tan atası. Kısta da atbak, cazda da atbak. Kıdır atar. Yok. Tek kaldınız, Kıdır atı da var. Kısta da atbak, cazda da atbak. Kolunda tayağı var, Almatı'da jüretin atamız. Kim? Aha. Amantay Kajı, dürüst aytasın, Amantay Kajı, mene, sizge bir sıyım. Arkaday, kelesiz sıra, poizda ne bolmayıda, kim bilet? Poizda ne bolmayıda? Aha. Poizda ne bolmayıda? Poizda ne bolmayıda? Torumuz? Çok torumuzu tohtamaydı. Ha? Demek tartıqa bolat. Bolat ötkende tartıqan ne? Poizda ne bolmaydı? Köp nerse bolmaydı? Bırak, klavdayın aytınızdır. Ben türemde, erkekler qalan bilesizler. Ne bolmaydı? Ekinci sırak. Kulaqtan kirip boydalar. Biz variant. Kulaqtan kirip boydalar. Kulaqtan kirip boydalar. Dermişsa kim bile kulaktan kırıp boydalar. Jürekke jırla oysalar. Kim aytkan? Dırıs emes. Kulaktan kırıp boydalar ol naushnik. Kelesi sırak. Altından karasan İvan, artından karasan divan. Ol ne? Biz variant. Divan. Altından karasan İvan, ardından karasan divan. Oylar mısın? Bilmeyiz mi? Bilmeyiz mi? Kim bilir? Altından karasan İvan, ardından karasan divan. Divanla çatlan İvan. Dırıs aytasın. Kim aytta? İvan sizde eşinde divan ya. Dırıs aytasın. Arğay, kelesi sıra. Dırıs taptınız. Kafkaz'da kimdir tıradı? A. İngilizce, B. Dagestanlı, C. Kabardinli, D. Snobardinli. Kimdir tıradı? 50'de 50 olsanız olan, halıktan kimin iki şekildiğiniz var? Aruzan... Kimin olsanız olan? Kaçın alız? Kumuş sana? Pişet de pişet. Akkent de. Analım. Analım. Dırs emes. Kafkaz'da bəri tırat. Gözayımız ayının bir jasqa tolğun toyu mına aqıl şağıraqta. Hayırlı kutlu olsun degin gele dağay. Toy toy qılas. Kişkentay bala ayım. Mamasın papanın qoyuşu olsun. Apası ben atasın tertişi olsun. Aynan ayın genişkan, balığımdan kolumda boğdum. Bir nezimden, kalmağımdan, bilimdilikimden, ortamızda bilimdilik oldu aynan ayın. Genişkan toktağızın bir jasıda tertey. Uday berip otur, Allah tağala. Berer nasa da bergen almasın deydi. Bine yerimde kolda kalan bir el ölsün. Ordalı kordalı semya boğdum. Ulum uyada, kızım kıyada, aspanın aşık boğdum. Ahtın bazarında bol. Allah'ın nazarında bol. Hürmetli ağayın oturmandar, berdelinde den sağlık dileyim. Jaksılık dileyim. Balapandarın ösü versin, önemeli şöber ederim. Allah tağala, aytadı oy. Ne berse de ağına versin.
Aspandarın aşık olsun, bağırların bütün olsun, dost kop olsun, düşman çok olsun. Yayınına Cemistan Toktor Gazı, öz balama ne etmesem, senlerde son tüleyim. Toy toy olasın canım. Ruhsat bolsa jigitler qavumu kimge berin tengiz. Salamastar ma qadir men toy qavum. Ma bildirishlerim toy qutlu bolsun. Negizi mal qiz kezinde bir jasqa kelgen kezde qiz bola savkelesin dayindagan eken. Savkelesin dayindap o kezde mal qazirgide oŋay emes, Instagram dayin emes, qarab ichinden zakaz berib ala beretin. Kız bir jasına kelgenden bastap, akesi күмістен болсын, түрлі тастан болсын, ерде кез ежелгенде сәукелесін дайындап, уайымдап, сол қызы бір жастан, бір жасқа келгенден бастап, ұзатылға дейін жаңа жағдайын жасап, артынан апаратын дүниесін жасай берген екен. Сондықтан да қыз бергеннің назы бар деген осы. Өткенде бәріміз ұлдарымызды өсіріп отырмыз. Қыз деген ол бөлек. Мысалға ол сенің қасында жүгіріп жүрген жүрегің болса, қыз ол жүгіріп жүрген жүрегің, болашақтағы тілегің, намысың, биік тұғырың, ұятың, арың сол үшін ол қыздың жолы бөлек енді. Әсеке қызың бір жасқа толып отыр екен. Досын енді бәріміз қыз өсіріп жатқан соң мен сені әрине қолдаймын, сені түсінемін, бір құрдаспыз, замандаспыз. Мынау отқан кісілер түсінбейтін шығар, енді заман тыныш кезінде бізді өсіріп алдыңыздар бәріңіз. Заман арзан кезінде аяққа тұрғызып алдыңыздар. Айтатындарыңыз 90-шы жылы бір кішкене қиналып қапсыңдар, ал біз мына әсеке екеуміз таңның атысы, кештің батысы, мына отбасымыздың қамы ол бір бөлек, жағдайы екі бөлек, ипотека үш бөлек, одан кейін тағы льготный кредитование алдық машинада, екі үш машинада ол бір бөлек. Және де мынау оңай емес. Сіздер мысалға балаларыңыз 11-ге келгенде кезінде ойлап жүрдіңіздер, ой бұл баламыз 11-ші класқа кетті, келесі оқуға түседі, қой екі сиыр сойып сол баланы оқуын дайындалайық деп. Қазір екі сиыр емес, бір атар сиыр сойсаң да жетпейді сол оқуын ақшасына. Қазір жақсы оқу берем десең 2 миллион, олар әлі бірде, ал енді ойла деді. Сондықтан да мынау енді үйге кешігіп келетін жай болады. Ойнап жүрген жоқпыз біз, ойнап жүрген жоқпыз. 12-ге дейін жұмыс істейміз, 12-ден кейін тағы жұмыс істейміз. Ол оңай емес енді, момент пайдаланып айтып қояйын деген көбесі. Кеше ғана үйді развод болып еді, үш күн демалыс, соны ситуациямен бір пайдаланып. Ойнап жүрген ешкім жоқ, особенно біздің жастар кезінде батырлар елін қорғаушы еді. Қазір еліміз тыныш, жұртымыз аман, өз қара басымыздың қамын қорғап бір батыр болып жүрген жайларымыз бар еді солай. Сол дұғыл шапалақ осы, бүлдіршіннің әкесіне шапалақ қойыңызшы.
Keresinde maytık tak hayırlı namide kettim. Bolaşak deyinde vayttım. Bəri şok kıldım kişke. Namaz kovan adamda trezve ketsin degen koyuldu. Toydun ayağı. Ben de bir zaman şırın aytam dep, sırın aytam dep, şırın aytam dep, köp şırlamay. Biz negizi bir üç dönememiz gereken. Biz mau Gülnasın padushkası kiyum. Вообще мен. Мен таксист мау кейм. Кетем ба деп ойлодум. Бирок да эми братан чыгып биз баржабыз го, каш кеш демалайбыз өзүбүздө. Сон калган жайыбыз бар. Сол үчүн жана жогору жактан сүйлөй берсин дегендерибиз. Ал энди экебиз гана кеппиз Гүлназардан бирок. 10 адам атын айтып тастадым деп ойлоп турам мен. Сол болду айттык. Энди ары карай жалгастырып кете берем. Құрметті тойшы қауым, қайырлы кеш. Тойларыңыз құтты болсын. Тек осындай керемет, жақсы жаңалықтарда, жақсы мейрамдарда жинала беріңіздер. Мына кішкентай қыздың туған күні құтты болсын. Жаңағы қыран болып ұшып, биіктерді бағындырып, алыстарды көздеп, сіздерді әрқашанда қуантып, өзінің қылықтарымен, ақылымен қуантып сіздерді бақытты қыла берсін. Туған күн құтты болсын, тойларыңыз құтты болсын. Гүлназ, Насет, поздравляю с первым годиком моим. Желаю крепкого здоровья, чистого и голубого неба над головой, и чтобы она росла веселой, доброй, хорошей девочкой. Маминой радостью, папиной гордостью. Қосыласыздар ма? Бәрекелді, құрметті достар, қауымы, бастарыңыздан бақ кетпесін, асықтарыңыздан тақ кетпесін, достарыңыз күндемесін, дұшпандарыңыз тілдемесін, жігіттердің жағасы, келіндердің жаулығы кірлемесін, деп қол соққандар жүзге келсін. Құрметті достар, келесі айдың аяғында 10 айлық зарплаттарыңыз жаңа жылмен бірге келсін деп қоясыз. Иә. Ал келіңіз, Әсет мырза. Аға, сурет алып жатқан ағам. Есімім ағам. Ақмұрат аға, сіз ортаға шақырсам бола ма? Келіңізші. Сізді шақырсам бола ма? Атамас облысының аты кім? Кім? Алпхан, сіз ортаға шақырайыншы. Келіңіз. Келіңіздер. Алмахан. Сізді шақырайын. Ах, сіз есім адам? Құрпе хан. Келіңіз жоқ. Сізді шақырайын. Отырған қыздың аты кім? Қарлаш хан. Жүріңізші. Келіңізші ортаға. Келіңіздер. Алибек, привет скажи. Ау? Ақшасын береміз, лайындамаз. Ақ, сен бір сөйлеп беріңдерші тегін. Ақшама бермей қойыңыз. Мен атымнан ала берсеңіз. Астын біраз былай жасаймыз. Міне, ағалар, аналар, ағамды шақырдым, құдамды шақырдым, достарды шақырдым, шапқылатпаймын. Астына түсеміз, өзіміз арнайы шай ішіп жүріңіздер. Кеттік. Ана! Девочка моя, как будто что-то знает. Вот она шкафа.
жолда тарихи солдан басқа бірінді болады ғой дүйіктері қанан басқа қазағының тойлары болады өмірден басқа түтті шәкерден басқа ақтөбе ақтау атырау тойлары болатынбыз өскемен семейдеке еш балақтай деп жүрмасын оралда барса неге ол жақта балақтар көп алда тұрғанда басқа сен тойлайсың алматыны тойына ойнайсың қарағандының тойы ұялай мүмкін болар тойына Timothy Lips қошеметті. Отырға шығамыз. Bye.
твой сәулем ай. Асаңа сыңа, береке берсін басыңа. Қырға құлдай жорғала бой, қанар қонсын басыңа ай. Апау, дауысыңыз жетіп тұр далаға, дауысыңыз жетіп тұр қалаға, сіздің дауысыңыздың қасында бағанан мен ән айтқан, мына менің дауысым садаға бар. Керемет ән айттыңыз, ал той бастардан ашып алайық, апалардың әнін мен арғылай жұққылайық, тамаша, барша апалардың ағаларының құрметіне біз қазақ қазағайын. Рахмет, ыстық ықыластарыңызға рахмет, құрмет қошеметтеріңізге рахмет. Ал 5 минутқа орнымызға жайғасайық. 3.5-4 сағат бойы тікесінен тік тұрып тыңдаған ақ дастарханы жайып, ашылып, төгіліп, шашылып, сөгіліп, той жасаған той иесінің тілегін 5 минутқа сабыр сақтап тыңдайық. Кеш жарық. Біз енді осы күнді көп күттік, армандадық, уайымдадық, қалай өтеді деп. Сізге бір алғыс, біздің кішкентай қызымыздың тұсаукесер қонағы болуымызда. Осы кеште сондай ыстық тілектерді, жылы сөздерді естігенде өте қуаныштымыз. Денсаулық тілеймін, көп-көп рахмет. Құрметті қонақтар, бәрлеріңізге көп рахмет айтқым келеді. Келгендеріңізге, біздің қуанышты бірге бөліскендеріңізге өте қуаныштымыз. Айымыз енді бір жасқа толды. Бір жыл оңай болған жоқ бізге. Енді Арғаттай өз жүріп, тәй-тәй басып, Арғаттай өзі детский сапқа барып, өсе берсін айымыз. Осы айымды, айымның құрметіне келгендеріңізге көп-көп рахмет барлығыңызге. Рахмет, айым қосына ма? Қосына. Бәрекелді, тамаша тілек айттыңыздар. Енді міне, сіздер жақсы тілек айтқанда, сіздерге мен өз атымнан тілек айттым. Енді той иесіне бір тілек айтайын. Бірінші тілек тіледім, бір алла деп жамаға қабылаға бетті бұрсын деп. Екінші тілек тілеймін, екі дүние бақыты бұйырып қана тұрсын деп. Үшінші тілек тілеймін, үш жүзім менің аман боп, тек тіленіп тұрсын деп. Төртінші тілек тілеймін, төрт аяғым тең басқан тұлпарды тек тілер мінсін деп. Бесінші тілек тілеймін, қаза болмай бес намаз, сәждеге маңдай тисін деп. Алтыншы тілек тілеймін, алтылаштың алдында айымдай аруғыздарыңыз күлімдеп қана жүрсін деп. Жетінші тілек тіледім, жетесіз болмай ұлқызың жет атасын білсін деп. Сегізінші тілек тілеймін, сегізінші наурызда осы жерде отырған барша аналар және де Жеңісхан анам менің күлімдеп қана жүрсін деп. Тоғызыншы тілек тілеймін, тоғызыншы мамырда Тоқтарғазы әкемнің шаңырағындағы келіндері Гүлназ келіні жыл сайын топырлатып бір ұлды тусын деп. Оныншы тілек тілеймін, Әсет пен Тоқтарғазыдай Асқартау әкемнің шаңырағын Аллахым екі дүниеде бақытты қылсын деп. Соңғы тілек тілеймін, осын айтқан мелекке ағайын бір қошемет ұрсын деп. Сіздерден соңғы сұрақ, бүгінгі тұсаукесер той ұнады ма? Ұнады ма? Ұнамаса айтыңыздар, сағат әлі 7 қайта басынан бастаймыз оңызды.